Initiate retreat. Enemy missing. Launch attack. Enemy has been slain. Launch attack. You have slain an enemy. Request backup. Initiate retreat. Initiate retreat. An ally has slain the turtle. Thank you. An enemy has been slain. Launch attack. Initiate retreat. An enemy has been slain. An ally has been slain. Attack the turtle. Initiate retreat. Ally has been slain. Attack the turtle. You have slain an enemy. Attack the turtle. Initiate retreat. Attack the turtle. Initiate retreat. Initiate retreat. The enemy has slain the turtle. Mega kill. Shut down. Our turret has been destroyed. Destroyed a turret. Attack the Lord. Attack the turtle. Attack the Lord. Ult is ready. Your team destroyed a turret. An ally has slain Lord. Request backup. You have slain an enemy. Our turret has been destroyed. Your team destroyed the turret. An ally has been slain. An enemy has been slain. Well played. Double kill. Attack the Lord. Attack the Lord. Initiate retreat. Killing spree. Our turret has been destroyed. Attack the Lord. Initiate retreat. Killing. Launch attack. Request backup. Shut down. Launch attack. An enemy has the turtle. Launch attack. Initiate retreat. Attack the Lord. Ayo serang Lord. I'll take the buff. Thank you. Ayo serang Lord. Attack the Lord. Initiate retreat. An enemy has been